Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte-u laika daw kaba 6 kaji 1 kaw nna 6 hte 16 kaw nna 18 du hkra rai nga ai. Nanhte lusha gam myit yang gaw, sawt ai masha zawn nanhte a myi man hpe hkum hten dan mu. Masha ni a man e shanhte lusha gam ai dan dawng lu u ga, shanhte gaw tinang a myi man hpe hten kau ma ai. Ngai mahtang nanhte hpe teng teng tsun nngai, shanhte gaw tinang a shabai hpe lu la manu ai. Nanhte mahtang lusha gam yang, nanhte a baw hpe sau kya nna man myit kau mu. Shing rai, nanhte a lusha gam ai amu gaw masha a man e n rai, n dan n pra ai shara e nga ai nanhte a Kawa gaw nanhte a lusha gam ai hpe mu nna, nanhte hpe bai htang na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi, masha shakawn hkrum na matu hkum galaw mu, ngu nna matsun ga hpe na la lu ga ai. Anhte ni kyu hpyi ai, lusha gam ai, wan gam ai shaloi e, masha ni mu mada hkra, myi man dan hkung kaja lu hkra, yaw shada let galaw ai lam hpe, Karai Kasang n ra sharawng ai lam hpe na chye lu ga ai. San pra ai John of the Cross kaw na tsun ai hta, mai kaja ai magam lam ni hpe masha ni chye lu ai lang hkying kaba hku galaw ai rai timung, masha n chye ai hku galaw ai masha ni a matu, mai kaja ai magam kalang mi galaw ai hpe Karai Kasang grau nna ra sharawng ai hpe e, anhte dum chye hkan sa nga ga law.